A terra dove a terra i tei Fa un c**o mancato Un po' bianco La macchina è over Che c**o di piccaniato adesso Ok Grazie per aver targettato me Ok vieni qua Edo Sniper oro Puscia Pi c**o puscia se non ho le cure Non ha neanche l'arma automatica Ho trovato due cecchini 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 Ho trovato Ho trovato due cecchini Ho trovato due cecchini Ho trovato due cecchini Spacchi le mie strutture Per non farmi la kill Ma chi c**o vuole spalare te Hai distrutto le mie strutture E ho visto che mi rovi me Ma se stanno mirando Ma se stanno mirando Mi stanno spaccando qua Io non ci credo comunque Io ho visto che mi rovi me Ho trovato due cecchini Va bene Scusami capo Che c'è roba Oh Questa che mi serve Mary-Kate e shieldone Mi vado a push Cercherò di non rimanerci secco Vabbè Un'altra cosa per sto roba qui Della cui movimento E' che hanno tolto il mio stile Hanno tolto il mio stile di usarle pure Che bella sta parte oh E' trova qui Piena di rocce Lì va ancora da su Qua Qua Merda Mirinda Madonna D' O Che Mi ingyata mirar i Merda Vai a pushare Mi sono follato di pietra Ricorda che sei tu che stai andando a pushare Andiamo qua Infatti chi c'ha voglia di... Chi sta camperando? Scusa? Nessun scuso, però non si accendo Io ti ho voglia di camperarne Ti avviso che sei a più di 200 metri di distanza Se ci rimani secco, non dare la coppa a me Ma chi cazzei? Geloso che ti sirano le kill Ti hai messo male Già hai sparato nelle mie strutture Prima quando ho pensato di fare l'ultimo lap Non male Non malissimo di più Eeeh che tigio che ho smirato Eccolo qua anche Sei da solo eh? Guarda, guarda dove sono io In confronto a te Ok Dai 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 lì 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 41 quello lì L'ho fatto cadere 56 no shift Vai benissimo Va noto Una è qui eh Minchia mi sto... Mi sto intrappolando nelle mie stesse strutture Dove sei te? Una è sotto Eeeh Non so quanto io ho fatto L'altra è andata via No mi sembra che sia qua in giro Ho una e qui Mi ha ricato tutto sì Oh Da dove? E' qua uno Te l'ho detto Molto bello E' qua piano terra Occhio White, white Dai whiteissimo Dimmi che non mi finisci E' white, dai tu Ho provato a fare l'altro Ma che cazzo fai? Sempre dopo arrivi No! Che cazzo ho messo aperto! Cazzo di volta è la stampante L'altra è white Vai ah vai Veloce Stanno curando Ma arrivi sempre dopo Ho chiesto di scarpe C'è tutto col pompa bianco eh Questo dimostra ancora una volta Quanto sia Netta la differenza delle armi Niente Dai vai Vai restarmi Ok Ti provi ed arrivi sempre dopo Cioè io ti dico aiutami aiutami Porca trovi te Sempre dietro Sempre Sai tu che vai avanti da solo? Come hai fatto adesso con la macchina? No No Io ti dico Vieni ad aiutarmi Sei rimasto Guarda l'ho vista L'ho vista L'ho vista Perfettamente l'ho vista L'ho vista Allontanati Dov'è la mia amica? Dov'è la mia amica? Sto in giro Eh ci sta bruciando il medaglione E l'ho visto E l'ho visto E te l'ha visto? Allontanati Occhio che uno è là sopra 121 Dov'è? Quale? 8 69 Ora 9 no cilid ...bravo Ho preso il muro E mi sono impugato nella mia armatura Come al solito Fatto Bravo l'altro Mi ha slicato Dov'è la mia armatura? per soli ma ci sono per rimanere secco no io non c'ho dimmi che c'è un rampino flopper aspetta mi piace un altro flopper ma c'è un pin c'è la zona sto volendo trovare un medico c'è un tizio davanti a me non so se è da solo fermo sono qui dietro non ho mai ripetuto qua ma neanche per idea 30 la vending usciamo sti qua col medaglione a destra aspetta merda è fortissima st'arma qua eh vabbè mi fesce shield per uno di shield l'hai visto prendo la taglia dove mi sei andato ho salvato il shock qua qua va ti ha la ti ha la ma ma ne hai parato con l'accello dov'è che sono scusa ho l'ho visto mincato attraverso io ho sotto io ho sotto l'hai pure l'ho snippato mentre stava andendo qua vabbè adesso hai preso la corona qua vai non so che doveva arrivare all'alto e push da solo eh se ci rimani secco non darò colpa a me vabbè cap dove andato l'ho visto 821 non avevo nemmeno la corona sto qui guarda che si prende anche il medaglione deve arrivare a 70 di shield merda prendi questa che forte ho questa qua e ma guarda che è bello forte quella fa 40 no c'ho la vitraglietta mitica fatemi da io ne hai fatemi da io ne hai 1 no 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 andiamo alla taglia questo qua c'era il cavolo vabbè merda ma perché è arancione non capisco perché probabilmente sia la taglia che portatore di medaglione 10 eh potrebbe essere ma le abbiamo tutti noi in medaglione praticamente non manca uno sai quanti ne hai scusa 3 minchia io 1 io non sono a 7 di shield l'ho visto è coperto solo 14 ho fatto solo 14 eh sì sono un'intera team 14 ancora no shield 4 1 l'altro qua l'altro qua l'altro qua com'è? Sopra Vabbè, non lo so Lo prendo Cacciati Abbiamo tutti i medaglioni Sto andato, sto andato Dov'è al loot? Non lo so Per cadere al loot Ricorda quanti ne hai adesso dei medaglioni? Quattro E io ne ho uno Ma tanto non cura full I don't care, guarda dove sei di scinto tu Mi confronto al mio Poi è ovvio che sono quello che ci rimane secco Non ho cure Si mette qua Si mette qua Si mette qua Quindi se adesso Le droppi Eh, probabilmente ne hai Cioè, quattro ne hai in totale Si prendi le muoviti Deve ne curare almeno Poi ridammelo C'è quattro Ehm Facciamo tre E io ne tengo due Nooo Dammene una Dammene una Dammene una Dammene una Dammene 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 fregli No No Mette che me ne ridai Me ne ridai Oh lì Guarda se comincia a trollarla adesso Non la troll Però me ne devi dare Io ho fatto metà E qua Non so se c'è Il 4 e 1 e metà Beh, allora non ti do più Cioè, almeno per farmi shield Tanto non ti fulla No ha fullato invece Con Fullato con 5 LOL LOL Sono morti di safe LOL LOL Comunque con 5 fulla Con 5 Con 5 Con 5 Con 2 no Con 2 arriva fino a 7 Con 2 no Con 2 arriva fino a 7 Buon attenzione Avevo visto il tuo livello di shield Non eravamo Buon attenzione Ti date gli altri 2 Sono morti da safe Tra l'altro come sono morti Boh Guarderò nel replay Mi hai recato Grazie